Wel, mae'r haf yma, mae'r haul allan, mae gen i'n sbectol haul, ac yn wahanol i flwyddyn diwethaf, da ni'n mynd i fedru mynd i Aberystwyth i'r gynhadledd y flwyddyn yma. Ac felly dwi eisiau gwahodd chi i ymuno gyda ni am 2 ddiwrnod Awst, 17 ac 18 dydd Mawrth a dydd Mercher. Bob diwrnod mi fydd yna 2 wasanaeth yn y neuadd fawr yng nghanolfan y celfyddydau. Felly fydd yna ddigon o le i ni gyd, fyddwn ni'n saff o ran Covid ac yn y blaen. Croeso arbennig i bob un ohonych chi. Helo, fe nhw yw Derek Adams. Fi sy'n gwneud yr anrhychiadau yn y cynadledd y blwyddyn yma. 11 y bore 4 y pnawn. Fy mhwnc yw llawenydd. Nath adnod o Philemon taro fi. Mae Paul yn deud am Philemon bod calonnau'r saint wedi lloni trwyddo fe. A dyna beth dwi eisiau chi weddio droso fi. Fy mod i yn gallu lloni calonnau'r saint. Mae gweddio'n bwysig achos gallwch chi ddim perswadio person i fod yn llawen. Mae fel ceisio amddiffyn rhag ymosodiad nwy efo seithi machine gun ato fe. Dwi ddim yn gweithio. Os dyn ni eisiau i pobl fyw fod yn llawen, mae rhaid i'r ysbryd glân cymryd y gwirioneddau a'i gosod nhw yn y galon. Gweddiwch am hynny. Y bydd Duw yn lloni calonnau'r saint trwy fi. Gobeithio gallwch chi fod yna mewn person. Os ddim, gallwch chi weld yn fyw ar y we neu nes ymlaen hefyd. Gesiwch beth sy'n digwydd am 2 o'r gloch ar ddydd Mawrth a dydd Mercher. Ar y blaen! Yes! Ni'n cael gemau! Lot o straeon. Quizzes! Fi'n edrych A mlaen fi am na. hwn. Dwi'n edrych ymlaen i cyfarfod chi gyd mewn person. Dewch i weld ni. Dewch i awr i blant. Woo! Felly dyna flas i chi o'r hyn fydd yn digwydd a'r hyn i ddisgwyl. Croeso arbennig i bob un ohonych chi i ymuno gyda ni a Christnogion eraill o bob rhan o Gymru. Felly archebwch eich lle ar y wefan neu trwy ffonio canolfan y celfyddydau. Ac uwch ben pob dim arall, plis, newch chi weddio dros y gynhadledd y bydd Duw yn agos iawn at ni ac yn bendithio ac y byddwn ni yn medru addoli fo gyda'n gilydd.